R. Oigan chicos, ya terminé de hacer mi mayor creación, el asterisco. Sirve para duplicarnos y así poder crear una palabra, pero solo funciona con ciertas letras, como la C, la L y la H. En fin, no perdamos tiempo, busquemos a la R para duplicarla. H. R. Che. Eye. Doble R. H. Doble R. H. O. A. C. Q. S. Kids at the basement. Fire in the hole! Rock on the ground. Wind from the lands. O.